بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго, нилъер аварагасдехун хитӀаб гьабун: Я МухӀаммадин, дур БетӀергьанасин тӀибитӀулила ризкъи. Дур БетӀергьанас кьолила ризкъи. Бокьанани цӀикӀкӀун кьолила бокьарасе, бокьанани дагь кьолила цогиясе. Дур БетӀергьанасда лъалила загьириябги лъалила, дур БетӀергьанасда лъалила батӀиниябги. Гьединго дур БетӀергьанасда лъалила вагъзадерие, жиндир вагъзадерие кин лъикӀ букӀинебали. Киниса гьабуни лъикӀ букӀинеб жиндир вагъзадерие дур БетӀергьанасда лъалила. ТӀадегӀан Аллагьас, хириял диналъул вацал, нилъ жеги эбелалъул чохьор ругеб мехалдасаго нахъе ТӀадегӀан Аллагьас нилъее ризкъи хъвана, нилъее гӀумру хъвана. Гьединго чиясул ахир квеш гьабищ, лъикӀ гьабищ бугеб гьеб хъвана. Нилъер хъварал сонал, дуниялалда разиругел соналда рекъон, ТӀадегӀан Аллагьас нилъее ризкъи хъвана гьеб соналда рекъон. ТӀадегӀан Аллагьас жеги эбелалъул чохьони ругеб мехалдасаго нахъе нилъ кваназаруна, нилъее ризкъи кьуна. Нилъ рижараб мехалъ нилъее ризкъи кьуна. Гьединго нилъ кӀудиял гӀураб мехалъ хӀал, къуват кьуна ТӀадегӀан Аллагьас нилъее, сабабал хӀалтӀизарун хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабизе. Жунайдул Багъдадияс хъвалеб буго: Аллагьасул амруялда нахъе вилълъун, Аллагьасе таваккалги тӀамун, мун вахъайила хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабизе. Мун пашманлъизе пашманлъугейила, зигардизеги зигардугейила, дуе дагь щвананиги цӀикӀкӀун щвананиги. Дуе дагь щвананиги зигардугейила мун. Аллагьасда лъалила дуе кигӀанаб къадар кьезе кколеб ризкъиялъул. Ай, Аллагьас чӀезабун буго мера нилъее, нилъер къаркъалалъа хӀехьолеб. Гьелъ ТӀадегӀан Аллагьас нилъ киназего хъван буго ризкъи, гьалагъаб ризкъ, хъвараб ризкъиялъул ахирисеб лукъма нилъеца чӀамун гуронани, нилъеца гьаб дуниял толаро. Имам СуютӀияс хъвалеб буго, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, абунин, Жабраил гӀалайгьиссаламас илгьам гьабунила жинде. Илгьам гьабун абунила, цониги чияс дуниял тезе гьечӀила жиндиего хъварав къояв гьесул лъугӀун гурони. Цониги чияс дуниял тезе гьечӀила жиндиего хъварав къояв гьесул лъун гуронани. Гьединго цониги чияс дуниял толарила жинде хъвараб ризкъиялъул ахирисеб лукъма гьев чияс чӀамун гуронани. Гьелъ нужеца хӀалалаб тӀалабги гьабейила, хӀарамалдаса рикӀкӀалъизеги рикӀкӀалъейила. Ибрагьим Бажурияс хъвалеб буго, ризкъи букӀунила кӀиго батӀаб, букӀунила загьираб, букӀунила балъгояб. Загьираб нилъеда лъала нилъерго гӀетӀалдалъун хӀалтӀун бахъула, гьединго букӀунила балъгоябги ризкъи. Нилъеда лъалареб кисан бачӀун нилъее Аллагьас цо чи сабаб гьабун гъоб ризкъи кьолеб. Гьединаб балъгоябги букӀунила. Гьелъ нилъеда киданиги кӀочене бегьуларо, хириял диналъул вацал, нилъее ризкъи кьолев чи щив вугев? Разакъ щив нилъер вугев? Цо мисал бачанани, цо чиясул букӀун буго гӀиялъе жо, гьеб гӀиялъе жо бичизе базаралде инав вукӀун вуго. Гьанже цо гъачагъаца къотӀи гьабун буго гьесие абизе, давай жиб-жиб къоялъ гьев гьениве унщинахъе нилъеца гьесие абизе, гьеб дуца бичулеб жо гьой буго гурин. Гьанже гъозул къасд ккола гъодин абизе, гъоц унеб мехалъ цояс абун буго цинги, щибин вахъарав? Вугин базаралде гьаб гӀиялъе жо бичизейина. Гьав велъанхъун вуго цояд, мун лагӀанлъунгила мун. Дуца гӀиялъе жо бичулачӀила, дуца гьой бичулеб бугила. Гьав гӀажаиблъулила гъосде, хадусеб къоялъ унеб мехалъ цогиясги абунила, щибин вахъарав? Вугин гӀиялъе жо бичизейина. Гьасги абулила, мун тӀолабго гьаглъунгила. Мун гьой бичизе инавгила, гӀиялъе жо щиб дуца бичулеб бугилайила. Лъабабилеб, ункъабилес абун, щуабилес абун, ахирас гьасде ракӀалде ккола цинги. Гьасде ракӀалде ккола цинги, хӀакъикъаталда гьавгощинав чияс абулаго гурин жинда, жинца гӀиятлъи жо гуро, гьой бичулаго гурин. Может, жинда ккун батилин гьаб жо, гьой батилин, гӀиятлъи жо батилин, гъос биччанила гъо. Биччамел гьав гъачагъаца инайищ гьасул. Гьединго нилъеца ракӀалде ккезабунани, кидаго нилъеца ракӀалъе биччала бугонани, гьале гьас бугин жинде ризкъи кьо, гьас бугин жо кваназавула. Кидаго гьеб жо нилъеца рекӀелъе абула бугонани, нилъеда кӀочона нилъее ризкъи хӀакъикъаталда кьолаго чи щив вугевали. Цо чияс цо жо постоянно абула, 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 абула бугонани, гъосухъе рекӀелъе бортула гъо. Гьединго нилъеца киданиги рекӀелъа биччазе бегьуларо, диналъул вацал, нилъее ризкъи кьолев чи Аллагь вукӀин. ХӀадисалда абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Инна ризкъа ятлубу ахӀадакум кама ятлубу ажала». ХӀакълъунгун абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ризкъи тӀалаб гьабулев чияс. То есть ризкъиялъ гьев чи тӀалаб гьавулила. Ай, Аллагьас лъун буго нилъеда цадахъ кидаго ризкъи. Кире нилъ ананиги гьеб ризкъи нилъеда цадахъ буго. Хвел цадахъ букӀуна гӀадилан. Кире нилъ ананиги гьеб ризкъи цадахъ буго нилъеда, хвел цадахъ букӀуна гӀадилан. Аллагьас хъвараб ризкъи. Гьединго ТӀадегӀанав Аллагьас Муса гӀалайгьиссаламасде абунила: «Я Мусайин, дуда лъалищила, дуда кинила ккола, жинца гӀантав чиясецин ризкъи кьолила? Щайила гьеб жинца кьолеб, лъалищила дуда?» Лъаларила абунила гъос, Муса гӀалайгьиссаламас. ТӀадегӀанав Аллагьас абунила цинги: «ЛиягӀламал гӀакъил». ГӀакъиласда лъазе. ГӀакъиласда лъазе гӀантав чицин жинца кваназавулел. ГӀантав чиясецин жинца ризкъи кьолеблъи лъазе, гьелъ жинца гӀантав чицин кваназавулел, абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, гӀакъиласда лъан букӀинав. Исабабиха даже ралъдалъ бугеб ччугӀацин ТӀадегӀанав Аллагьас кваназабу. ХӀатта цӀунцӀрацин Аллагьас кваназабу. ГьечӀо щибниги ракьалда рухӀ бугеб жо ТӀадегӀанав Аллагьас кваназабуар. Кинабго Аллагьас кваназабуа, киналъего Аллагьас ризкъи кьола гъозие гӀолеб къадаралъ. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Ва ма мин даббатин фил арди илла гӀалаллагьи ризкъугьа». ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, гьечӀила ракьалда цониги рухӀчӀаголъи жинца ризкъи кьолареб. Цониги рухӀчӀаголъи гьечӀила жинца ризкъи кьолареб, абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Жеги цоги аяталда абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас: «Ва каайин даббатин ла яхӀмилу ризкъугьа Аллагьу ярзукъугьа ва ийякум». ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, кигӀан гӀемераб рухӀчӀаголъийилаха бугеб. КигӀан гӀемерабила рухӀчӀаголъи бугеб, жодода ризкъицин баччизе кӀолареб. Жодода ризкъицин баччизе кӀолареб, жинца кваназабурги гьелги нужги. Чанги рухӀчӀаголъи буго, хириял диналъул вацал, нилъеда бихьулареб. Нилъер бералъ босулареб рухӀчӀаголъи буго. Нилъеда аскӀоригӀан анагӀанцин нилъеда бихьулареб рухӀчӀаголъи буго. Гъоле гъодинаб рухӀчӀаголъицин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, кигӀан гӀемеравилаха гьел ругел, жинца гьеб ризкъи баччизе кӀолареб, жинца гьел кваназарулел, гьелги нужги. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьун букӀарани, хӀисаб гьабе. Нилъее гӀолеб къадар гуреб, нилъее цӀикӀкӀун Аллагьас кьун букӀарани, гӀемераб боцӀи-мал нилъее Аллагьас кьун букӀарани, щиб нилъее ккелеб букӀараб? Гьелъул абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Валав басаталлагьу ризкъа лигӀибадигьи лабагъав фил арди валакин юназзилу бикъадарин ма яша». ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, жинца нужее гьеб ризкъи цӀикӀкӀине гьабун букӀараб анани, кколелдаса, нужее жинца кьолелдасаги, нужее биччан тун цӀикӀкӀун гӀемер гьеб кьун жинца букӀаранила абулеб буго, гьаб ракьалда жинде гӀасилъи цӀикӀкӀунаанила нужер. Гьаб ракьалда тӀад гӀасилъи нужер жинди цӀикӀкӀунаанила. ХӀисаб гьабеха гьанчи, гъолъ Аллагьас рекъезабун буго, жив-жив чиясе кколеб къадар ризкъиялъе Аллагьас чӀезе гьабун буго. КигӀан къадар гьасие кьезе кколеб, кигӀан къадар гьасие кьезе кколеб, гъоб Аллагьас рекъезабун буго. Даже баккулеб бакъцин, баккулеб бакъцин. Гьанчи цо сантиметрагӀан жоялъцин гьеб бакъ Аллагьас тӀадегӀан борханила, гьаб дуниял цӀорон холил. Цо сантиметрагӀан жоялъ гьеб ракь, гьеб бакъ гъоркьегӀан биччанани, дуниял чӀухӀун рехулеб бакъуц. ХӀисабабиха, кинабго жо, кинабго жо буго Аллагьас рекъезабун. Кинабго жо буго Аллагьас секунд, сантиметр, сантиметралцин рекъезабун. Гьединго гьеб ризкъиги, хирал диналъул вацал, нилъее Аллагьас чӀезабун буго къадар, нилъее гӀолебгӀан къадар Аллагьас нилъее чӀезабун буго. Нилъеда лъала Сулайман гӀалайгьиссалам вукӀана кутакалда бечедав чи вукӀана. Аварагзабазул бечедав чи вукӀана Сулайман гӀалайгьиссалам. Сулайман гӀалайгьиссаламас гьарула ТӀадегӀанав Аллагьасе: «Я Раббин, кьен жихъе гьаб махлукъат дур жинца кваназабизейин». ТӀадегӀанав Аллагьас абу гъосде: «Я Сулайман, дуда кӀоларин гьеб кваназабизе». Гьанчи нилъеда Сулайман гӀалайгьиссалам лъала кигӀан боцӀи-мал гъосул гӀемераб букӀараб. КигӀан гӀемераб боцӀи-мал, меседил халатин букӀана Сулайман гӀалайгьиссаламас. Цо анкьейин абула Сулайман гӀалайгьиссалам сосде, гӀалайгьиссалам, ТӀадегӀанав Аллагьасде гьеб махлукъат жинца кваназабизейин. Гьеб мехалъги абула ТӀадегӀанав Аллагьас, гьеб анкьалъги дуда кӀоларин гьел кваназаризейин. Гъодаса хадуб Сулайман гӀалайгьиссаламас абула, цо къогӀаги кьеле жинде гьел кваназаризейин. Аллагьас кьола гъосие цо къо. Гьес хъола жиндирго бугебщинаб жоги, хъола бугебщинаб жоги, гьединго жундузда амруги гьабула, чӀахӀиял, хьагал данде гьарун, белъун, гьабун, хӀан хӀадурун, кинабго квине жо хӀадурун, гъоб хӀан хвей гъоб кӀиго моцӀил манзилалъул стол къачӀалила гьес, кӀиго моцӀил манзилалъ нухул. Гъоб кинабго жо рекъезеги абун, гьуриялде амру гьабун, гъоб гьан хунгуртӀизе, гьуриялде амру гьабун, гьаналда цадахъ букӀине. Гъоб гьури чӀвала букӀинеха гьаналда хунгуртӀизе. Кинабго жо рекъезабун, кинабго жо хӀадурун, цинги абула ТӀадегӀанав Аллагьасде: «Я Раббин, ракьалда ругищила цин кваназаричил яги ралъдалъ ругищин?» ТӀадегӀанав Аллагьас абула цинги, ралъдалъуги риччалила кваназейин. Ралъдалъа бачӀун цо ччугӀалъул кванила гьел кинабго жо. Ралъдалъа бачӀун ччугӀалъ гьеб кинабго жо кваналила, гьеб ччугӀалъ нахъеги абуна Сулайман гӀалайгьиссалам цоги гьечӀебищила. ХӀисабалха, кӀиго моцӀил манзилалъул квен кигӀан гьаниса нилъеца борцан киб бекӀун щолареб? Босун, кванана ччугӀица цоги гьечӀищила абуналъ, Сулайман гӀалайгьиссаламас абула цинги, цоги кибилаб дуца кинабго кванараб мехалъ абун гӀайиб чӀвала гъолъа. Цинги абула ччугӀица, ТӀадегӀанав Аллагьасе жинца гьарулила гьелдаса лъабго нухалъ цӀикӀкӀун. Жинде Аллагьас цогӀаги нухалъ отказ гьабичӀин, я гьедин бадиб чӀвай гьабичӀила жинде Аллагьас. Гьеб мехалъ Сулайман гӀалайгьиссалам гъортанила накабазеги абунила: «СубхӀаналлагь, Аллагь вацӀцӀадав вугила. Аллагьасда гурунани кӀвеларила махлукъат кваназабизе. Аллагьасда гурун кӀвеларила гьезие гьеб ризкъи чӀезабизе». ХӀисабабиха, диналъул вацал. Нилъеца гьанчи, нилъее хъван бугеб ризкъи, бищун дагьаб ризкъицин цо чи гъода жавлаца гьавизе киданиги бегьуларо. Аллагьасда лъала гъосие гъодагӀан щай кьун бугеб. Нилъеца дагьаб цебе гӀамицараб Къуръаналъул аяталда рекъон, цӀикӀкӀун гъосие гъоб сразу кьун Аллагьас букӀарани, гӀасилъи цӀикӀкӀуна гъосие, гъосул. Аллагьас нилъер киданиги гьеб хӀалал ризкъиялдаса нилъ махӀрум гьаругеги. Аллагьас нилъеда хӀакъаб хӀакъалъунги, мекъаб мекъалъунги бихьизабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.